Was pięknie roztomili. Wyrządzę wam dziś o coś zaś o Słowianach, o Wiesielu. Na Wiesieli się hańdowni prawiło swadźba. Wiecie, kiej w roku było kiejś i hańdowni najwięcej Wiesiel? Najwięcej Wiesiel się robiło na jesień, bo na jesień już tak mocka roboty nie było. Wszystko było poskluzane, wieczory były coraz dłuższe, tuż szło się do tego porządnie przyrychtować. Nasi słowiańscy praojcowie na Wiesieli prawili, że to jest swadźba. To było dycki wielkucne święto, bo się wiązały ze sobą pospołu dwie familie, dwa rody. A czemu jeszcze na jesień? Bo hańdowni było tak, że młoducha musiała mieć wiano. A najlepsze wiano to była na isto pierzina a zogłowek. Ale niż się młodzi zeszli pospołu, to im było trzeba kapkę pomóc. Hańdowni to robił swat. Swat to był gdosik, kto wiedział, że się bai synkowi jakosik dziołcha podobo, albo dziołsze synek. Tuż chodził od jednego do drugiego, a wypytował się po zdaleku, eśli się mają ku sobie. Najgorszy było ze starymi, swobodnymi babami a chłopami. Tukaj ani swat nie pomógł. Jak już się młodzi zaczęli galanić, to potem swat szedł do fotrów, dziołchy, a pytał, czy ją wydają za tego a tego synka. Jak rzekli, że ja, to się zaczęło rychtować swadźbę. Dzisiaj się zdało, że swatów już nie ma, ale jak się tak podziwimy, to wiele razy kamrat synka albo kamratka dziołchy poradzi zeswatać dwoje, kierzy ani nie wiedzą, że się ku sobie mają. Jak już było Wiesieli, to najważniejsza zabawa dla dziołchy, zabawa, obrzęd, to były oczepiny. Hańdowni młoducha miała na głowie wionek, nie skozi welon, kiedy potem ciepała za siebie, a swobodne dziołchy musiały go chytać. Wierzyło się, że ta, co go chyci, to się chnet wydo. Na cieszyńskiej ziemi młodusze się dawało na głowę czepiec. Jak kierobaba chodziła bez czepca, a miała dziecio, to się na nią prawiło zowitka, bo se zawijała czep, a spinała szpangą ze zadku głowy. Hańdowni jak młoducha, a żenich uszli do ślubu, to młodzi syncy, kamraci dziołchy, albo ci, co się z nią galanili, stowali pospołu, a chcieli żenicha zastawić, co by się nie poradził dostać tam ku dziołsze. Tuż żenich musiał mieć przy sobie gorzołkę, kierundował tym chłopcom, a dziepro go puszczali. Do dzisiaj na cieszyńskiej ziemi się robi szlogi, które są starusną tradycją naszych przodków. Od tego one pochodzą. Robiło się jeszcze tak, że jak już młodzi byli po ślubie, ale jeszcze przed Wiesielim, to ty pod ciepy kradły młoduchę, co by ją ród, albo co by ją drugi rozżynik wykupił gorzołką. U Słowian młoducha, niż wylazła z chałupy, to pytała swój ród, swoją familię, co by i przeboczyli, że idzie z chałupy. Dziołcha dziękowała tatom, że ją wychowali, a dali jej wiano. Jeszcze teraz na cieszyńskiej ziemi w chałupie młoduchy młodzi klękają, a fotrowie ich błogosławią. Śpiewa się przy tym ojcowski dom, a żyko się ojczy nasz. Obrączki się na ślubie młodzi wymieniali bez mala jeszcze we starożytnym Egipcie. Pierwsze były zrobione ze zielin, skóry, a dziepro potem ze zielaza. A złote obrączki zaczęli robić dziepro Izraelici, a od nich to przejęli Rzymianie, kierzy ich przynieśli do Europy. Na polskich ziemiach, a i na ziemi cieszyńskiej, obrączki się zaczęło używać na ślubie dziepro w XVIII wieku. Słowianie na swadźbę wiązali młodym ręce, a młoducha a żenich se wymieniali między sobą wieńce. Oba rody ciągły maszki, co by się podziwać, eśli małżeństwo będzie iste.